Bon, moi d'abord, dernière jour, modification, suppression des produits. D'abord, je fais la suppression de la catégorie. Et maintenant, nous avons supprimé une catégorie. L'utilisateur, les produits, les matières, les catégories. Nous avons supprimé. Nous avons supprimé une catégorie. Nous avons supprimé les produits. Là, il y a une erreur SQL. Il y a une contrainte de foreign key. Mais une produit catégorie. Je vois la suppression. Qui m'a fait bêtin finalement la sélection. Catégorie modifiée, il est sélectionné. Angoulé. If. Cat. Angoulé, bêta. La liste des produits. Liste P. Var liste P, il y a la liste des produits les tabelles de catégorie. Mais je le cas simplement on les db. Point, non, point produit point where le produit on les P va vers P point IDC. IDC ou l'ID de la catégorie égale à 4 modification point ID. Il y a donc l'ID de la catégorie et attend on l'a fait la liste. Et bah, qu'un juge oui, il m'a catégorie m'a un data produit ou la catégorie fait des produits. Mais j'ai un fou qui fait des produits. On voulait if list p point count point count add count. On voulait que ça oui. 0 كتساوي كتخالف 0 ولا اكبر من 0 كيما كي بحال بحال شي اصلا ما تقدرش تكون تساوي موانزا يعني و اني نقدروا نديروا اما كاونت ولا نقدروا نقول ليه اني هاد اني كتعطي اون كونسترانت وكتقول لك الا كانت شي وحده فيهم راه غتروتون الالكترو ملي حنا ما عطيناهاش اون كونسترانت غتقلب واش كاينه ان برودوي في هاد لا ليست وتروتون لينا واش ترو ولا فوز. الا بغيناه نقدر نقول ليه هو نديرو هادي هنايا نقدر نقول ليه في الكونسترانت نحطو هادي قولي واش كاين شي كاتيغ برودوي عنده الاي دي ديال الاي دي سي ديالو كيساوي كات مود بوان برودوي. الا كان على الاقل واحد غترتولينا ترو ترو كانش كاع غترتولينا فولس. هادي الا حنا اصلا في ترينا في البداية هذا الشيء غنديرو لي اني اني واش ما كاين حتى كونسترانت. الا كانت عامره على الاقل ان برودوي واحد غترتولينا ترو. الا ما كانش فيها حتى برودوي غترولينا فولز. الا كانت اني ترو غنقول ليه مس دي ار ديالوغ ريزولت دي ار كيساوي ميساج بوكس بوان شو قول ليه ولي فو سوبريمي لا كاتيغوري avec par exemple liste.p liste.p.count avec prod. Je vous dis par exemple quand il y a produit واحد, le count est atteint واحد, je vous dis voulez-vous supprimer la catégorie avec un produit. Il a dit suppression message box bouton
Yes, no. Donc je l'ai if. If yes. If yes. DR, if DR égale à dialogue result. Point yes. Maintenant, ça nous devons supprimer les produits avec la catégorie. Les produits adna list P. Il y a une fonction qui est remove, un produit ou que supprimer. Il y a une fonction qui est remove range. Remove range, c'est-à-dire db.produit.remove qui veut dire remove range. À remove range, c'est une liste des produits ou que supprimer comme la liste des produits S. Et bien, il y a un remove range, supprimer l'IA égale les produits qui n'ont pas de la liste P. Ou de la liste P fait les produits, il y a deux catégories, les sélectionner. Bon, je vais supprimer la home, on goulet db.catégorie.remove cat mode. Et message box.show sub pression effectuée. Effectuée. C'est un flou là. On goûte là. Else. Quand je vais là. Simplement remover. Ôter. Suppression effectuée. Non. Else dit hadi. Désolé. Else dit hadi. Else dit hadi. Khassou tqouli mazal tعطيه 1 dr. Ou supprimer la catégorie. Tchhayed gars avec hatch kien ré catégorie wahda. Hatch kien a produit wahed. Mkienchش a produit chenaya. If صافي بون دابا لا جرينا الى كان بزاف و الى ما كان تا برودوي و او ميم طون كنجري واش ديالوغ ريزولت ديالو قال لك وي ولا نو و في الاخر كنقول ليه ريموف تاع سي تي في بون سيف شانج تاعنا في الاخر نقول ليه اكشواليزي ليا كل شيء دابا في لي برودوي تيست و تيست ان ما فيهم والو. تيست ان فيها والو. الا درنا لا سوبريمي يقول لي فولي فو سوبريمي لا كاتيجوري. الا قلت لي وي كي سوبريميها و صافي خطرا والو. ولكن حنا بغينا نديرو هاد تيست شي ما كاين والو، مبقاش دوكا، مبقاش تنا، مبقاتش هنايا وما بقاتش في لاجو. نقول لي تيست 55 un test ajouter avoir sélectionner test supprimer. Voulez-vous supprimer la catégorie avec un produit? Coulez oui supprimer ou les produits chez Elena le produit il fait test. Bon, c'est la série de l'entity framework. كيبان لكم يقدر كيبان لكم داكشي قليل اللي شناه، ولكن شنا لو وير، شنا لو سيليكت، شنا تو ليست، شنا كاونت، شنا شحال من شحال من فونكسيون ديال اونشتي فرامورك. و الى بغيتو باغ اكزومبل
هاد لي فونكسيون بوحدهم كيبان لك راه ساهلين، ولكن باش القوة ديالهم كاينين في انك بوان سيليكت تقدر ديرها من بعدها بوان وير، تقدر دير من بعدها بوان جروب باي، تقدر دير من وراها بوان اوردر باي. هادو دي فونكسيون ديال اللينك اللي كيخدمو في اون شي فريم ورك. سامبلومون غاتمشي تروشيرشي لينك وغتعرف كاع كل لي فونكسيون، كل حاجة واش كدير، وكلهم خدامين في اون شي فريم ورك. هما الاساسيات ديال اون شي فريم ورك هما الهاد، ريموف، و سميتو فايند، و الموديفيكاسيون. هما هاد بوان سيليكت هادوك اللي كيت سامبلومون دي فونكسيون اللي تابعين اللينك، وهادو ما خدامينش غير اون شي فريم ورك كيما كنشوفو، يخدمو حتى في اون ليست عادية كيما انا كنديرو فار ليست بوان نيو ليست. راه دابا هادي اون ليست، راه ما عندهاش علاقة باون شي فريم ورك، وممكن لينا بهاد لا ليست نخدمو على بوان وير.